E siguiente programa ta di produktor independiente. Tur lokual ser tresé dilanti no ta responsabilidat di Bons TV. Si tin mucha ta bai mira esaki, ta ku konsentimiento di abo ku ta su mayor. E ora a yega. Palabra di Dios ta bai kai manera martin riba kabes dje klabu. Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Kandela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Un felis, un felis, un felis atardi nos kier extende na abo cu tur, tur, tur djaluna, djamars y djarasonnan bosan ta sintonisa na Bons TV, bo programa, bo programa preferi, E Fe di Jesus. Awe tardi un bia mas nos kier a extende un bon bini den nos programa hunto cu nos. i ku bon Dios por bendishoná kada un di bosan grandemente den manera ku nos ta bai na hasi, sí, hasi e boluntat di Señor. Nan un tiki. Cine. Ok, tin ora bo sa tin e fayonan tékniko. Ha? Ok, nos ta sumamente kontentu ku nos por te awe tardi un bia mas. I nos ta ban den orashon rápidamente pasobra awe tardi nos tin informashonnan sumamente bal, bali, balido, bálido pa abo i pa bo bida spiritual tambe. P'esei Nos ta ban resa p'e kada orashon, tur esnan ku a manda nan petishon di orashon, i despues di esei nos ta kuminsá mes ora ku e resumen i bai den lès, pasobra nos tin tantísimo informashon pa bo awentá. Nos ta resa, den ta resa pa nos pa e kada orashon. Amante Tata ku ta goberná altura den shelu, Awe tardi, Señor, nos ta gradisí Bo inmensamente pa tur kos ku Bo hasi pa nos, pa nos kas, pa nos famianan i pa tur loke Bo ta hasi pa nos den nos bidanan, Señor. Den es momentonan aki, Señor, nos ta sklama na Bo, Señor, pa e kahita di orashon, Señor. Manera Bo sa, Señor, tin hopi hende a depositá nan konfiansa i tambe, Señor, nan petishon di orashonnan, Señor. Abo konosé kada un di nan, kada un di nan preokupashon, debilidat i loke nan ke pa Abo por kambia den nan bida, Señor. Segun ku Bo santa boluntat, nos sa, Señor, ku Abo lo kontestá kada un na su debido tempu i tambe, Señor, ku kada un di nos tambe lo respondé na Bo yamada segun Bo ta yama nos kada dia di nobo. Den es momentonan aki tambe, Señor, Bo ta bai papia ku kada un di nos, Señor. Ta pidi pa Bo por habri nos mente i pa asina nos mente por ta abrí, pa asina nos por komprondé Bo Palabra i tambe muy espesial nos asept'é den nos bidanan diario tambe, Señor. I mes momento tambe, Señor, nos ta pidi tambe pa esun ku ta bai papia na Bo fabor, Señor, inspir'é manera semper Bo a hasi, Señor, ku asina kada kos ku e papia lo sali direktamente di Bo trono selestial, Señor. Ta ku nos awe tardi, mi ta pidi, mi ta roga, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi, poderoso nòmber ku bo úniko Yu, Kristu Salbador, Kristu Hesus. Amen. Amen. Nos ta gradisí Danny pa e orashon i tambe ku bon Dios por kontestá kada un di nos riba nos petishon konforme Dios su boluntat. Ok, nos a bai pasa rápidamente e ora ei pa e resumen rápido pasobra awe nos tin informashonnan hopi balioso pa kada un di boso. Wak, mi ke pa bo kòrda den resumen ku semper bo mester kòrda ku e lei di salud i e lei moral, e lei di dies mandamentu, nan ta e kódigo di e huisio di Dios den shelu. Wak, esei bo no mester lubidá. Anto si bo ta den un iglesia ku ta bisa bo otro, mi ke bisa bo, wak, bo tin ku tene kuenta bon ku den shelu Tin e arka di aliansa, i e símbolo den e arka di aliansa ta ku bo ta haña e mana, bo ta haña e dies mandamentu, anto ku e bara di Aron. Anto ta sumamente importante pa bo komprondé kiko e santuario ta bisa nos. Pasobra esaki ta loke ta pasa den e santuario terenal, anto e santuario terenal ta un sombra di e santuario ku ta tin den shelu. I p'esei bo mester ta na altura ku Dios ta hasi ekspiashon di pikánan ku ami ku bo ta hasi kontra e lei di salud i tambe e dies mandamentu. Importante, mi ruman. E ta bisa nos e lei moral, e dies mandamentu, siman pasá òf ta djaw da rason. Nos ta mira ku e lei aki e ta santu, e ta hustu i e lei aki ta bon. Amen. Wak, esaki ta nifiká ku ken por para dilanti di e lei di Dios? Ken por para dilanti e Dies Mandamentu? P'esei ta importante pa bo komprondé awe tardi ku no tin niun hende ku por para dilanti e lei di Dios. No tin niun pastor ku no por para dilanti e lei di Dios. No tin niun pastora, ni niun apòstel, ni niun miembro di ningun iglesia ku por para dilanti e lei di Dios. Dikon? Pasobra e lei ta santu, e lei ta hustu i e lei ta bon. P'esei ta sumamente importante pa bo komprondé algu, ku nos komo sernan humano, asta arepentí, nos no por saka hustisia for di lei. Ta p'esei nos no por para dilanti e lei. Esei ta nifiká ku ami ku bo no por kumpli ku e lei loke e lei ta demandá perfektamente. Importante. Importante. P'esei e ta bisa nos ku e lei e ta hiba nos na Kristu pa nos por wòrdu hustifiká dor di fe. Wak, mi ke bo komprondé awe tardi ku nos komo ser humano ta wòrdu hustifiká dor di fe. Importante. Nos no ta wòrdu hustifiká dor di e lei. Pasobra nos no por saka hustisia for di e lei. Importante. Pero pa bo komprondé e kos aki bon, mi ke bo komprondé ku e fariseonan a buska moda di saka hustisia for di e lei. E bèrdat? I dor ku nan a buska moda di saka hustisia for di e lei, e fariseonan a bira rektitut. Esei ke mende ku nan a kai den e fórmula di Laodisea. Nan a kuminsá pensa ku nan ta bon i ku nan a bira mas bon. Ta p'esei nan a nenga e Mesias tambe. Dikon? Debí ku e fariseo ta e tabata pensa ku e tabata bon. I ora ku el a pensa ku e tabata bon, Danny, el a kuminsá kontemplá hende. Wak, e ta kuminsá kompará su mes ku hende. Anto p'esei e tabata sintié bon. E problema di e fariseo tabata, pa mi splika bo lei, ku e mester a rekonosé Hesus komo Esias i kontemplá Hesus. A ta pa abo komprendé awe tardi ku ora ami ku bo ta kontemplá Hesus, semper nos mira fayo. Anto p'esei e ta importante mi ta hasi e resumen pa bo, pasobra mi ta bai resa algu for di Beibel awor. Dor ku nos no por saka hustisia for di lei, Kon nos ta wòrdu hustifiká anto? Kon ami ku bo ta wòrdu deklará komo hustu? Romanonan tres, versíkulo 28. Importante, pasobra e tin di aber ku e huisio. Importante. Ke ta bisa? Romanonan tres, versíkulo 28. P'esei nos ta yega na e konklushon ku un hende ta hustifiká pa medio di fe, sin obra di lei. Gloria a Dios. Bijbel ta bisa nos ku hende ta wòrdu hustifiká dor di fe sin niun obra di lei. P'esei e mensahe di tres angel e ta tambe e mensahe di hustifikashon pa fe. I hopi di nos mester komprondé e mensahe aki bon, pasobra awor ta bisa nos ku nos ta anulá e lei di Dios dor ku nos ta wòrdu hustifiká dor di fe? Dor ku nos ta wòrdu hustifiká dor di fe. Wak, mi tin ku anulá e lei? Nos ta wak e Beibel ta bisa den Romanonan tres, versíkulo 31. Importante. Wak, nos ta hasi e lei válido. Romanonan tres, 31. Ta anulá, nos ta anulá lei anto dor di fe? Nos ta anulá lei dor di fe? Wak, nos ta wòrdu hustifiká dor di fe. Pero nos ta anulá e lei? Un tin mester warda sabat mas, no no tin mester di fornikashon mas, no tin mester di hòrta mas. Wak, bisa mi, Beibel papia numa. Di ningun manera. Di ningun manera! Kiko anto? Al kontrario, nos ta stablesé lei. Beibel ta bisa nos, nos ta wòrdu hustifiká dor di fe. Pero nos ta stablesé e lei. Dikon? Pasobra mi ta keda mira mi pekado den dje. Wak, ta e lei ta hiba nos na Kristu pa nos wòrdu hustifiká dor di fe. Wak, ke lei no t'ei, bo no ta yega na Kristu. Wak, dikon? Pasobra bo no ta mira bo kondishon. Pa bo bai serka Kristu i pidi pordon, pa bo haña pordon i wòrdu hustifiká dor di kere. Ora bo wòrdu hustifiká dor di kere, Hesus ta kohe Su bida i su mantel di hustisia di su bida, i e ta bisti seti e mantel di hustisia manera komo si fuera seti un peka nunka. Amen. E ta kreditá su bida na ami komo su fabor, Amen. no mi mes bida. Anto ora ku nos ta gosa di e parti di hustifiká pa fe, nos ta kuminsá obedesé e lei di Dios, pero un lei Obedece un ley pero natural. Amen. Sin pastor forsa mi hacié. Wak, bo ta mester bisa e no bai carnaval. Ha? Cu e tur hende sconde bai cu nan banda abao. Bo ta mester bisa e no coy no. Wak, automaticamente ora cu e ta worde hustifica pa fe, cu e tin relacion cu Jesus, e coy ta bira nada pa e. Wak, bo no ta mester keda cada bes predica, bo sa no no bebe. Automaticamente ora e ta worde hustifica pa fe, No, Dios den su misericordia ta kita bebementu. Wak, bo no tin mester bisa hende, wak, dikon e hende ta keda pega pegá den e lei? E ta keda pegá den e lei, dikon? Pasobra e hende ta stòp di kontemplá Hesus. Amen. Amen. Mira, awe tardi mi ta kere, e ta sumamente importante pa bo komprondé esei bon. Romanonan 5:20, wak e ta bisa. I lei a bin pa transgreshon por oumentá. Wak, a, bo mira, lei a bini pa asina nos mira nos pikánan, transgreshon ta oumentá. Kiko mas? Ma kaminda piká a oumentá, Sí. grasia a abundá muchu mas. Gloria Dios! Ke men di bo a mira, wak, e grasia Amen. ku e lei ta huntu. Amen. Wak, ora mi faya i mi pidi pordon, anto e grasia di Dios ta kubrí mi. Wak, no tin kuenta nos ta boi grasia, no tin mester lei. Wak, e kos ku e enemigu ta siña. Wak, no tin mester lei mas, nos ta boi grasia. No bèrdat. E lei ku e grasia nan ta huntu. Ora set mi faya, ora mi faya awe, no? Ora mi faya awe, no? Mi pidi pordon, e grasia. No, e ta kompañá mi pa kubri e piká ku ami a hasi ei. Pasobra Hesus ta bezig ta hasi e trabou di intermediá pa nos. Anto e grasia ku e tin ta kubri e piká ku mi a hasi. Importante. Ban wak ke ta bisa nos ora nos kuminsá pensa ku nos ta bou di lei òf bou di grasia. Dikon mi ta konta e tèstnan aki? Pasobra mi ke bisa bo ku di sou manera ta ku iglesia pentekostal ta siña ku nan kompletamente robes. Nan ta mal brua den e leinan i nan no ta komprondé e kos tan bon. Pero awe tardi Dios su boluntat ta pa bo komprondé. Pasobra loke mi ta bai papia awe tardi ta pa yuda bo sali for e skuridat di mundu i pone bo na banda di Hesus. Wak ke ta bisa nos. Nos ta bai grasia. Romanonan seis, 14 i 15. Skucha bon ke Beibel ta bisa. Pasobra piká lo no tin dominio riba boso. Piká no no tin dominio riba nos mas. Dikon? Pasobra boso no ta bou di lei. Nos no ta bou di lei mas. Ma bou di grasia. Bou di grasia. Ba mira wak dikon. Wak awor. Kiko anto? Nos lo peka pasobra no ta bou di lei, ma bou di grasia? Sí. Di ningun manera! Boso no sa ku ora boso presentá boso mes na un hende pa obedesé komo esklabo, boso ta esklabo di esun ku boso ta obedesé? Gloria Dios! Danki na Hesus, pasobra ora ku e lei hiba nos na Hesus, Beibel ta bisa nos Dor ku nos ta kontemplá Hesus i ku nos tin e relashon ku Hesus, wak, ta manera komo si fuera bo bo nunka mas bo ta peka, pasobra e relashon ku bo tin kuné ei, wak, e ta keda kubrí bo, i segun ku e ta kubrí bo i pordoná bo, skucha esaki e bon, bo ta wòrdu renobá den spiritu. No lubida koe nunka mas. Mira, mi ke bo komprondé ku den e parti di santifikashon, ora ku e kristian ta pidi pordon, no solamente e ta wòrdu pordoná, Pero e kristian ta wòrdu renobá den spiritu. Ta p'esei un hende ta bisa, Ata, wak, si ta kambia. Bo a mira? Wak, e kambio ta e renobashon. Wak, e renobashon dor di kiko? Bo ta skaf piká fo'i bo bida. Wak, bo ta skaf piká fo'i bo bida i bo ta hiba nan na Hesus, i Hesus ta hiba nan na e Tata, i Beibel ta bisa nos ku e ora ei bo ta haña e hustisia inmeresí. Ku ta e hustisia di Hesus. E bida ku E a biba, E ta bisti bo e mantel di hustisia ei. Anto ora bo yega na e huisio, pa bo representá bo mes dilanti e huisio, no ami mas ta presentá, pero Kristu ku ta biba den mi ta presentá dilanti e huisio. Mi ke pa bo komprendé awe tardi, tantu e lei di salud i e lei di moral Ta keda e kódigo di e huisio di Dios den shelu. No lubida e kos ei. No laga nun pastor gaña bo mas ku e lei ta klabá na krus, ku no nos no tin mester di warda lei mas. Pasobra awe tardi Señor ta bin revelá un bèrdat ku abo mester komprendé. Ban skrin pa wak ki Señor ta bin bisa nos. Sin ningun argumento òf teorianan fini, Juan a deklará su mensahe. Asombroso i fuerte. Tòg yen di speransa su stèm tabata tende for di desierto, Kombertí boso, pasobra e Reino di shelu ta serka, i un poder nobo i straño el a move e hendenan. Mi ke bisa awe tardi ku e mensahe di e tres angel ta meskos. Wak, e ta bisa nos ku un poder pa kambia hende. Wak, e ta yama pa nos kombertí, pa nos bira nos kara den e den e kaminda di Señor. Wak, no ta importá den kua iglesia bo ta, anto loke ku Dios ta bisa bo awe tardi ta pa bo komprondé ku ta un yamada ku Dios ta hasi di nos di shelu. Kiko mas? Maske awe e mensahe di tres angelnan mester, meskos ku e mensahe di e tres angelnan mester wòrdu tresé asombroso i fuerte, tur hende mester kòrda kiko Hesus a bisa. Kiko Hesus a bisa? Ku e mensahe lo hunta tur nashon ku un bara di heru. Esei kier men ku e no por dobla. Kiko e ta bis'é? Revelashon diesdos versíkulo sinku. I el a duna lus na un yu, Un yu hòmber ku lo goberná tur nashon ku un bara di heru, i su yu a wòrdu kohí hibá na Dios i na su trono. Beibel ta bisa nos ku e evangelio e ta manera un bara di heru. Wak, bo tin ku komprondé ku ku e baston di Aron, huntu ku e Dies Mandamentu, huntu ku e mana ku ta representá e lei di salud, ta e bara di heru ku Dios ta hunta tur nashon. Pa asina i por ranka hende for di skuridat di e mundu. Wak, mi ke bisa bo pa bo komprondé ku e mensahe ku nos ta predikando aki ta e último mensahe, e mester wòrdu prediká asombroso di hendenan ku tin kiko? Ku tin kurashi pa Dios. Pasobra awe lo bo mira pa bo komprondé kiko Dios ke bisa nos. Wak, mi ke pa bo komprondé algu be tardi. Mi ruman, bo sa ku e mensahe aki Ta e mensahe i ta bay lanta persiguishon. Amen. Mi ta bisa bo ku enemigu, diabel tin hopi rabia riba e mensahe aki. Pasobra e mensahe aki e ta saka tur kos di enemigu na kla. Asina mes. Amen. Anto p'esei bo tin ku komprondé ku e esaki ta e mensahe ku mester wòrdu prediká asombroso, ku poder i fuerte. Wak, dikon? Pasobra e mensahe aki e ta bin revelá nos sierto bèrdatnan ku no ta bèrdatnan komun. No ta kosnan ku bo ta tende tur ora. Dikon? Un di e promé kosnan ta pasobra wak, mester ta hendenan ku kurashi pa prediká nan. No mester miedu. Pasobra e kosnan ku ta bai bisa aki i kos ku ta bai bisa awe nochi, wak, ta kosnan hopi fuerte. Kiko mas? E angel di E angel di Dios ta persistí riba e mundu ku su habitantenan. Teme Dios i dun'é E gloria. promé mensahe ku e angel ta bisa na mundu, e ta bisa nos kiko, Danny? Teme Dios i dun'é gloria. Respetá Hesus komo Dios. E ta bisa nos pa respetá Hesus komo Dios, no ta importá den kua iglesia ku bo ta. Wak, si nan ta siña bo ku Hesus ta un profeta, bo tin problema. Wak, un tin kuenta di ku bo ta Testigo di Jehová, un tin kuenta di ku bo ta moslim. Beibel tin evidensia ku Hesus ta Dios. Evidensia Beibel tin. Kamente e filosofianan ku nos ta bin kuné, bin gaña bisa kiko. No, pero un ta tata, un ta kiko. Wak, nos a mira evidensia ku Hesus ta 100% Dios anto 100% hende. Kamente wak, e kuenta di diskutí, wak e kuenta di bin ku kiko, wak e kos ta pasa pa historia, pasobra awe Señor ta bin ku e mensahe aki asombroso. Ku Hesus ta Dios. Pasobra tin evidensia Beibel. Kende kuenta ku ta bin despues bin diskutí, bin bisa kiko bèk, no? E kos a pasa pa historia, oke Dios ta kabia ama su yunan i i i i i e historia den mundu ke ta bira na final. No ta diskutí mas, ta bisa e bèrdat, e yunan di Dios ta drenta i Dios ta seya nan, bo ta bai mira den mensahe, Hesus ta bai bin. Amen. Kiko mas? Ora di su huisio a yega, Hesus mes ta e hues, i tur huisio tin un kódigo, lei di salud i e lei moral. Wak, un tin kuenta mas ku hende grandi si kome tur kos. Un tin kuenta ku tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. E lei di salud Ta na existencia. Kon e por sa? Dor di studia santuario. Awor wak, si bo no studia santuario, wak, anto di bo tin ku studi'é pa bo komprondé ke ta boluntat di Dios. No diskutí e kos ei, pasobra bo ta papia kontra Dios. Anto Beibel ta bisa nos, un di e kódigonan di e huisio di Dios ta e dies mandamentu. Mi ta bisa bo algu e anochi pa bo komprondé bon. Mayoria iglesia no ke warda e dies mandamentu pa un motibu, pa e saba. Amen. Nan ta bisa bo ku e lei ta kebra na krus, pero nan ta predika no horta, nan ta predika duna diesmo, nan ta predika no mata, nan ta predika odra bo mama ku tata, nan ta predika tur otro nuebenan, Pero esun ku e enemigu a kambia na aña 321, ku ta Konstantino, ku el a kambia pa adorashon di djadumingu, esei nan ta defendé. Ta p'esei nan ta pleita. Pero Beibel ta bisa nos ku e lei moral, e dies mandamentu, e ta e kódigo di huisio di Dios den shelu. Wak, bo no por kambi'é, pasobra ta skibí den bo Beibel. Wak, e di kuater mandamentu, e ta bisa den bo Beibel, pastor. Den bo Bijbel ta bisa, Rekordá e sabat. Amen. Bo por kambi'é? Esun bo kambi'é bini aden. Pasobra awor ta tempu pa bo bini aden. Pasobra dikon? Nan a bisa ku san dikon. Pasobra awor ta ora pa mi bisa bo, esnan ku sigui wòrdu engañá ta morto eterno. Amen. Wak, ora e mensahe ta un mensahe ku ta hiba hende na morto eterno, Wak, nos tin ku papia duru kontra dje. Nos tok di tok di papia kos pa hende hari, tok di papia kos pa hende gosa. Pisa e hendenan. Ta tempu pa nan sali for di e iglesianan ku ta gaña nan. Ta mentira e kosnan ei ta, mi rumannan. Beibel ta bisa nos ku e lei di dies mandamentu ta e kódigo di huisio di Dios den shelu. I Juan, den e buki di Revelashon 11, nos a resa kinan el a oportunidat di mira den shelu. I Juan a mira e arka di aliansa, i despues di esei, bos ku e lep tabata zona den. So e dies mandamentu a bin dilanti. Mi ruman, awe tardi mi ta bisa bo, mesku ora ku Moises a tum'é riba e seru di Sinaí, asina ei e boski, e welep ku a zona ei, wak ta ora ku Juan a haña oportunidat di mira den shelu. Wak, mi ke pa bo komprondé bon ku e lei di Diosnan ta e kódigo di e huisio di Dios den shelu. Awe tardi promé ku mi sigui, mi ta bisa bo e angel ta bisa su último amonestashon, su último spièrtamentu pa e mundu den skuridat. Ban skrin. Awor e promé angel ta hasi su último amonestashon. Su último spièrtamentu. Ke ta bisa? Pa adorá esun ku a traha shelu i tera, awa i laman i fontein di awanan. Beibel ta bisa nos ku e angel a bisa teme Dios i dun'é gloria. Amen. Rekonosé Hesus komo Dios. Pasobra ora di su huisio a yega, wak den bo Beibel, Revelashon dieskuater, seis te diesdos. Ora di su huisio a yega. I Beibel a bisa nos ku e huisio tin kódigo di lei, ku ta e lei di salud ku e dies mandamentu. I despues e angel ta bisa un otro un spiertamentu ku ta bisa, I adorá esun ku ta shelu i tera, awa, laman i fuentenan di awa. Wak, esei ta e mensahe último di spiertamentu pa saka hende for e skuridat den mundu. Wak, un mensahe sólido ku e angelnan ku ta mensaheronan ta prediká rònt mundu. Ke ta bisa nos? Ban skrin. Pero cristiannan di generacion pasá a observá e djadumingu keriendo cu haciendo asina tabata warda e Sabat di Bijbel. I awor tin e berdadero cristiannan den cada iglesia cu ta kere cu djadumingu esta kere honestamente cu djadumingu ta e Sabat divinamente apuntá. Wak, loke mi ke bisa awor ta e tardi ku tin hende sinsero den e iglesianan ku ta warda djadumingu. Pero desafortunadamente mi ta bay bisa hopi tardi ku bos di shelu ku nan ta engañá. Pero wak, Dios no ta kulpa nan di a wòrdu engañá. Dios tin misericordia di nan. Dios awenochi ta demuestra nos cu e ta misericordia pasobra tin hendenan inocente engañá cu ta sirbi Dios den e mentira pero fiel. Pero wak e Bijbel, wak e ta bisa nos awenochi. Dios ta acepta nan sinceridad di proposito i nan integridat dilanti dje. Wak be, e ta bisa nos ku Dios ta apseptá nan sinseridat di propósito i nan integridat, integridat, dilanti dje. Pero kiko? Pero ora e opservansha di djadumingu ta pone na vigor pa lei i ku kada hende skucha e profundidat i e obligashon di e berdadero Sabat di Señor, anto ken ku kibra e mandato di Dios dor di obedesé un presepto proklamá pa hende lo wòrdu seyá ku e seyo di e bestia i su imágen. Awe tardi, mi ta bisa bo algu sumamente importante. Mi rumannan, wak, Beibel ta bisa nos ku Nos ta den boi huisio. Hesus ta hasiendo un huisio awor aki den shelu. Mi ta bisa bo algu hopi grandi pa bo komprondé. E huisio di Dios ta bai pasa pa abo awe nochi. Bo ta bai dilanti Dios awe nochi. Pasobra awe e ta bai pone e sabat i e djadumingu bo dilanti. pero bíbliko, pa bo komprondé ku bo ta adorando un dia ku no ta konforme Dios su boluntat. Wak, Dios e ta e ta komprondé bo sinseridat di bo kurason. Wak, Dios sa ku abo awe ta inosente. E sa. Pero apesar ku Dios sa ku bo ta inosente, Dios no por salba nunca den mentira. Dios mester salba nos den e bèrdat. Pasobra e bèrdat so ta hasi nos liber. I loke ku Dios ta bai hasi ta awe, e ta pone abo den e balansa di shelu. Bo ta kla pa bo distinguí entre e bèrdat i e falsu? Bo ta dispuesto pa Dios mustra bo entre bèrdat i e falsu? Kiko mas? Ban sigui. Mateo diesinku, versíkulo shete i nuebe. Hesus ta e mihó maestro. Wak, Hesus ta bisa nos promé ku nos mester disidí. Hesus ke bisa nos algu ku el a bisa den prinsipio. Kiko Hesus a bisa? Boso, hipokritnan, ku rason Isaías a profetisá di boso, bisando, E pueblo aki ta onrá mi ku nan lepnan. Tin hende ta onrá Hesus ku nan lepnan, Señor, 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 bendishon. Wak, tur e kos ta nos bisa di Hesus, pero kiko e bisa nos? Ma nan kurason ta leu for di mi. Nan mente, kurason ta mente. Nan kurason, nan mente ta leu for di mi, Hesus ta bisa. Dikon? I ta en bano nan ta adorá mi. Beibel ta bisa nos ku Hesus ta bisa nan ku ta en bano, ta por nada boso ta adorá mi riba djadumingu. Por nada! Siñando kiko? Preseptonan di hende komo doktrina. Awe tardi mi ke bisa bo ku e djadumingu e ta un presepto di hende. Anto nos a pone den nos iglesia komo doktrina. ku tur djadumingu bo tin ku bai iglesia. Wak, mi ke bo komprondé ku e dia di adorashon no ta e djadumingu, pero e ta kiko? E sabat, e di kuater mandamentu. Wak, no ta e promé dia. Wak, e ta bíbliko, pasobra mi por mustra bo tur e kos ta bíbliko, ta p'esei bo tin ku sigui skucha pa Dios por revelá bo e bèrdat i e Spiritu Santu konvensé bo di huisio i di piká ku e djadumingu no ta e dia di adorashon. Un persona puntra mi den un estudio. Esun ta sinsero, el a lanta para bisa man, e di kumentó, Seti, bo ke bisa mi ku tur e tempu ku mi ta adorá djadumingu aki mi ta den piká? Mi di ku nan, Laga nos kohe Hebreonan kuater, laga nos kohe. Mi por a kontest'é ku mi mes palabra. Hebreonan kuater, versíkulo man di shetenan. Anto bo ta mira kiko Señor ta bisa nos. Laga nos bai na ocho. Skucha bon. Hebreonan kuater, versíkulo ocho. E ta papia di e sábado. Wak e ta bisa. Pasobra si Josué a duna nan sosiegu. E sosiegu di e sabat, sí. E lo no papia di un otro dia despues di esei. Ok. P'esei anto ta keda un sosiegu di sabat pa e pueblo di Dios. Beibel ta bisa nos ku ta keda un sosiegu di sabat pa e iglesia, pa e pueblo di Dios. Amen. Ke men di e pueblo di Dios ta warda e sabat. Amen. Kiko mas? Wak. Kiko mas? Pasobra esun ku a drenta den su sosiegu, e mes tambe a sosegá di su trabounan, manera Dios a sosegá di esnan di dje. Ok, awor mi ta bai ku awor aki ta seis. Wak kiko seis ta bisa nos. P'esei, komo ku ta keda pa algun drenta den e sosiegu E ei. sosiegu di e sabat, algun lo drenta. Anto mi ta mira hopi ta drentando. Wak, skucha mi bon, no ta un mensahe di Kòrsou so. Wak, na Mexico, mi a mira iglesianan kompleto di katolisismo a apseptá e mensahe ku pastor ku tur kos. Amen. A mira iglesianan pentekostal a kambia nan nomber i pone Iglesia di Dios Amen. ku ta guarda sabat. Pasobra dikon? Ta rònt mundu Dios ta predikando e mensahe akinan. Amen. Asina mes. Anto ke ta bisa den? I esnan na kende nan ántes bon nobo a wòrdu prediká, Sí. no a drenta pa motibu di desobedensia. Pa motibu di desobedensia. Ki desobedensia? Piká. Desobedensia, piká, nan no a drenta. Wak e ta bisa bo. Atrobe e ta fiha un sierto dia, awe. Awor aki. Awe ta ora aki. Ke ta bisa? Bisando pa medio di David despues di tantu tempu, meskos ku a wòrdu bisá ántes, Sí. Awe, si boso tende su bos, no hasi boso kurason duru. Beibel ta bisa nos ku Señor ta hasi un yamada na nos. Wak, m'a ku e tèst riba mai, mi no sabi kiko m'a kontestá e Señor, pero bíblikamente, pasobra mi ta kontest'é ku mi mes palabranan, pero mi ta kontest'é ku palabra di Dios. P'esei, palabra di Dios ta sí amèn. Wak, e ta pará skibí. Wak, bo no por bringa Dios, bo por bringa ami sí. Kiko mas? Ban skribi. E angel ta pidi pa tur ser humano na mundu adorá esun ku a traha shelu i tera, awa, laman i fuentenan di awa. Pero ta ken a traha tur e kosnan aki ku e ta meresé adorashon? Importante, pasobra e angel ta bisa i adorá esun ku a traha shelu i tera, awa, laman, fontein i awanan. I adorá, pero awor ta ken e angel ke men? Ban wak skrin. Génesis unu, versíkulo unu i bintiseis. Ken a traha tur kos? Wak ta bisa. Na prinsipio Dios a krea e shelunan i tera. Beibel ta bisa nos ku na prinsipio Dios a krea e shelunan i e teranan. Kiko mas? E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Akinan bo ta mira e Deidat A E Tata i e Yu i Spiritu Santu den un perfekto komunion di kreashon, un Dios, den tres manera di move. Meskos ami ku bo, El a krea nos den nos imágen i semehansa, pasobra ami ku bo tambe ta move den tres manera. Nos ta mental, físikal i spiritual. I Dios, un Dios, ta Dios Tata, e Yu i Spiritu Santu. I p'esei ta importante pa bo komprondé esei bon, ku e Dios ei, ku ta e Dios Kreador, el a krea tur kos. Kiko mas? I laga nan goberná riba e piskánan di laman i riba e paranan di shelu i riba e bestianan di kria i riba henter e tera i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Beibel ta bisa nos ku ora ku Dios a krea Adam ku Eva, El a duna nan e órden pa nan goberná riba tur otro ser ku Dios a krea. Importante! Ban wak screen. Beibel ta konfirmá ku na prinsipio Dios a traha shelu i tera i e ora ei Dios a bisa laga nos traha hende segun nos imágen i semehansa. Sigui numa, ban un tiki mas. Ora Dios a bisa laga nos traha ta un konfirmashon ku e Trinidat, Dios Tata, Yu i Spiritu Santu tabata den un perfekto kreashon. Oke, wak, akinan nos mester hasi un korekshon E mester ta deidad. Ok, kiko mas? Satanas. Ta envidiá Hesus debí ku e no a haña oportunidat pa ta den e plan di kreashon. Awor ora Dios a kaba di krea. Sí. Sigui. Dios a mara kreashon den e di shete dia komo un konmemorashon di su kreashon. Ok, wak, laga mi splika algu akinan. Wak, ora Dios a kaba di krea segun Génesis, Beibel ta bisa nos riba e di shete dia Dios a sosegá di tur e obranan ku Dios a krea i Dios a traha. Mi ke bisa bo ku Dios a warda e promé sabat ora el a kaba di krea tur kos. Wak, el a warda e promé sabat huntu ku Adam i Eva i tur e sernan ku el a krea i tur e bestianan ku el a krea, Dios a warda e promé sabat den. Huntu ku Adam ku Eva, Dios a krea e Sabat komo un dia di adorashon pa nos awe rekonosé e Dios ei komo e Dios berdadero. Wak, e úniko manera pa bo rekonosé e Dios berdadero Ta dor di rekonosé e Sabat. Amen. Pasobra e ta mustra e Dios ku a krea tur kos. P'esei diabel tin rabia riba e Sabat. Amen. E tin rabia riba Hesus. Wak, mi ke bo kòrda ku ora nos a kuminsá ku e studio, mi a bisa bo ku riba e seru di asamblea, no? Asina mes. A Riba e seru santu di Dios, Lucifer tabata bai einan, pero kaminda tur e sernan kreá di tur e otro mundunan tabata bini, bo sa ki dia? Riba e Sabat. Sabat. Pa asina ei duna Hesus e onor i gloria di un Dios ku a krea tur kos. Anto riba e seru ei ta tin un trono. Anto Lucifer tabata bai einan, Wak, e tabata envidiá e trono, pasobra e kier a sinta riba e trono pa un motibu, pa e wòrdu adorá komo ta e a krea, manera komo si fuera te a krea. Pero wak, un te a krea, e ta kreá. Anto Beibel ta bisa nos, el a kuminsá instigá e angelnan kontra Hesus, pero e tabata envidiá Hesus, apesar ku e tabata bùig Duna e honor na Hesus den su mente, Beibel ta bisa, den su kurason el a kuminsá un rebelion kontra gobièrnu di Dios i kontra Hesus, pasobra e keda sinta riba e trono di Hesus pa e wòrdu adorá. Mi ke bo komprondé ku ora ku enemigu wòrdu tirá abou na tera, Beibel ta bisa ku el a tumba Adam ku Eva, wak e enemigu a keda ke kos ei den su kabes ku e ke wòrdu adorá. Wak e ke pa abo ador'é. Wak mi ke bo komprondé un kos bon. Wak si bo no komprondé nada awe nochi, wak komprondé esaki, Diabel ke pa bo ador'é. Wak e no e no ke pa nos adorá Hesus, pero Hesus a buta un dia pa nos adorá Hesus. Ban wak sirin. Den. Dios a mara kreashon e di shete dia komo un konmemorashon di su kreashon. Sí. Awor, ora Dios a kaba di krea. Awor, ora Dios a kaba di krea, Dios a mara e kreashon den e di shete dia komo un konmemorashon di su kreashon. Oké, sigui. Génesis dos, versíkulo Wak un kon te ku Dios a tres. hasié na prinsipio. Wak, wak e. Asina e shelunan i tera a keda kla, i tur nan ehérsitonan. I riba e di shete dia Dios a kaba ku su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. Ok, importante. Kiko mas? Wak e Beibel ta bisa. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia. Beibel ta bisa nos ku Dios a bendishoná e di shete dia den kreashon. Kiko mas? I a santifik'é. I Dios a santifiká e di shete dia. Pa pakiko? Pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Dios a krea i Dios a traha. Beibel ta bisa nos ku Dios a bendishoná e di shete dia I ku Dios a santifiká e shete dia. Wak, awor mi ta bisa bo pakiko? Wak, pa un propósito spesial. Wak, ora ku Dios santifiká algu, ta nifiká ku Dios a santifik'é pa un propósito spesial. I e propósito ta, ta pa nos duna honor i gloria na un Dios ku a krea tur kos. Diabel tin rabia. I awe nochi diabel ta rabia. Bo sa dikon? Pasobra e no ke bo skucha ku bo no mester adorá e, bo mester adorá Dios. P'esei Dios a pone e dia ei komo dia di adorashon. Awor Konstantino kambi'é, el a pone djadumingu. Awor hopi hende a bin tende na djadumingu, lugá no ta djadumingu. Wak tene nan ta bai iglesia riba djadumingu pero den piká. Pasobra si bo ta kibra sábado bo ta hasi piká. Anto hende den piká mantene shelu. Enemigo ta rabia i banda tambe. Tin tempu ei? Esei ta hasi. Nun dia ta toka abel di di bati musica aki den. Te enemigo. So e mensahe aki e tin rabia riba dje. E no gusta e mensahe aki. I awe nochi mi ke bisa bo algo bo komprondé. Tin hende ku ta bai iglesia, iglesia ku ta demoniá. Pasobra ora nan tende ku e sabat nan ta rabia. Wak tin pastornan, wak ora nan tende ku e sabat, bo sa ku nan ta rabia? Pasobra e ta para skibí. Nan por hasi nada kuné. Pasobra nan sa ku nan ta pèrdè hende. I ora nan pèrdè hende, nan pèrdè diesmo. I wak awor nan tin problema. A mira Danny? Anto nan kuminsá rabia. Anto e kos ta trese persiguishon. Dikon? Awe bo ta e mira ku ta e djadumingu ta bai bini e marka di bestia. Irmãos, laga nos para ketu skucha Dios. Kiko mas? Ban skribi. Beibel ta bisa ku Dios a sosegá riba e di shete dia. Sí. Bendishoná e di shete dia. Aha. Santifiká e di shete dia. Sí, sigui numa. Ban. P'esei, ora Dios a kaba di krea tur kos, Dios a krea e Sabat pa mara kreashon komo e seyo di Dios su kreashon. Wak e seyo di Dios. Ke ta bisa? Ezekiel 20, 20. Ke ta bisa Dennis? Santifiká mi Sabatnan, i nan lo ta un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor boso Dios. Beibel ta bisa nos den buki di Ezekiel 20, 20, Santifiká mi sabatnan. Dikon sabatnan? Pasobra wak e sabat no por kaba. E ta per, e ta perdurá pa semper. Ku asta den shelu nos ta bai warda sabat. Wak Beibel ta bisa nos ku Dios a pone un señal entre e i su yunan, ke ta e sabat. Anto kuné e Spiritu Santu ta bai seya nos? Kiko mas ban skrin? Kiko ta e karakterístika di un seyo? Sí. E seyo ta algu di respetá, ta algu pa sigui. E seyo tin tres kos ku e ta hasié di balor. Mester di nòmber di esun ku e seyo ta representá, su number, título di esun ku e seyo ta representá, esta funshon, e teritorio ku esun ku e seyo ta goberná, lugar òf pais. Importante, ban, skribi, sigui. Éxodo 20, versíkulo 8 te ku 11. Awor ta duna tur e tres motibunan. Ban wak den Éxodo. Ke ta bisa? Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou, ma e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag di hasi ningun trabou, ni abo ni bo yu hòmber ni bo yu muhé, ni bo ni bo sirbidó hòmber ni bo sirbidó muhé. Sigui. Ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Pasobra den seis dia Señor a traha shelunan i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. P'esei Señor a bendishoná dia di sabat i a santifik'é. Beibel ta bisa nos ku riba e di shete dia Dios a sosegá di tur loke ku Dios a krea i Dios a traha. Mi pregunta ta, Dios ta kansa? Mi pregunta ta, un Dios ku a krea tur kos ta kansa? Mi ke bisa bo ku Dios no ta kansa, pero Dios a hasié komo un señal di ehèmpel pa su yunan den tur generashon, pa asina e por apartá su yunan komo e yunan berdadero yamá pa Dios. Wak, e Sabat ta un señal entre Dios i su yunan. Wak awor, skucha. P'esei Éksodo 20, versíkulo 8 te ku 11 ta duna nòmber, título i teritorio. Ke ta bisa? Esei ta e seyo di Dios. P'esei e Sabat ta e seyo di Dios, esta, e ta di kuater mandamentu. Beibel ta bisa nos awe tardi ku Dios ta mustra nos awe tardi ku Dios ta bezig ta seyando su yunan ku e Sabat pero pa medio di Spiritu Santu. Amen. Wak, mi ke bo komprondé ku e angel ta pasa rònt mundu. Wak, e ta saka nos for di e skuridat di e mundu, di e adorashon di djadumingu, pa nos komprondé ku Dios ta yama nos i Dios ke apartá nos pa asina nos wòrdu seyá pa e peor ku ta na kaminda. Wak ki Beibel ta bisa nos. Sigui. Nos por kaba no? No, no, nos a lesa ainda. No, ok, ban, ban. Nòmber ta Yehova Dios. Sí. Di dos, título, Den bida Dios a krea shelu, laman i tur loke ta loke ta den nan. I Yehova Dios a sosegá riba e di shete dia i a bendishoná e di shete dia, esta Kreador. Aha. E di tres, teritorio, Shelu i tera, laman i tur kos den ku tin den nan. Ok, sigui. Satanas tin hopi rabia riba e Sabat, debí ku Dios a apartá e Sabat pa un dia di adorashon. Ok, Beibel ta bisa nos ku e enemigu Satanas tin rabia riba e Sabat. Dikon? Pasobra Dios for di den shelu Hesus riba Sabatnan tabata bini pa asina tur ser di tur e otro mundunan Bin einan riba e seru santu, e seru di asamblea. Nos a yega kaba, p'esei mi sa no lubida e kos ei. Ora ku tur ser kreá tabata bai duna Hesus e adorashon komo Dios ku a krea tur kos. Anto Beibel ta bisa nos e tabata bai riba e seru, Lucifer, pero e tabata envidiá e stul, pasobra e tabata ke pa e wòrdu adorá, pasobra e tabata un angel di lus, wak e tabata un angel bunita. Wak, e ta tin influensia, pero e mester a komprondé ku e no por sinta riba e stul, pasobra e ta un ser kreá manera mi ku bo. Anto Beibel ta bisa nos ku guera kuminsá den shelu i Hesus mester a sak'é ku un terser parti di angelnan ku el a influensiá gaña nan tokante di Hesus. Wak, el a keda ke mesun maña. Wak, el a tumba Adam ku Eva. Wak, el a gaña nan tokante komementu. Anto awor e ta goberná e mundu, awor e ta gaña henter e mundu ku un dia di adorashon falsu. Awe tardi mi ke bisa bo ku e djadumingu pone pa hende ta un dia di adorashon falsu. E ta kompletamente fuera di palabra di Dios. Mi hermano, wak, Beibel ta mustra nos ku e Sabat ta para skibí. Wak, Beibel den Éksodo 20, den e dies mandamentu, e di kuater mandamentu ta bisa nos rekordá e Sabat. Wak, en papia di rekordá djadumingu. Dikon? Pasobra djadumingu ta e promé dia di siman, konforme Beibel. Anto riba e di shete dia, ku ta kiko? Ku ta e dia ku Dios a bendishoná i Dios a santifiká. Wak, mi ke bo komprondé ku riba e dia ei e ta kai riba e djasabra, anto nos ta mira sabat, pasobra sabat ke mende sosiegu. Sabat ke mende djasabra, e ke mende sosiegu. E ta kai riba di shete dia. Anto ora bo konta biblikamente e di shete dia ta kai riba e ta kai riba djasabra, anto e prome dia ta kai riba djadumingu. Anto otro siman, djaluna, mi ta bai splika esei pa bo, pa bo komprondé. Kiko mas? Satanas tambe ta pretendé pa hende adorá e so. P'esei e no kier pa hende adorá riba sabat. Asta el a pidi Hesus pa ador'é. Wak, e tabata asina, asina, Ruman, mi por bisa mes ke ta ta, bo sa den? Mi por bisa mes ke diabel ta ta. Wak, e tabata asina, mi sa asina kiko mi por bisa, pero pa Hesus mi sa ador'é. Pasobra si Hesus a ador'é, e plan di salbashon tabata pèrdí. Pero wak ke Hesus a bis'é. Mateo kuater, versíkulo ocho te ku diesun. I el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo, si bo tira bo kurpa abou i adorá mi. Mira, el a bisa Hesus, Wak, si bo tira bo kurpa abou, mi ta duna bo tur e kosnan den mundu aki. Tur kos mi ta duna bo, si bo tira bo kurpa abou. Awor wak, e palabra ku Hesus a bis'é ta un palabra ku bo tin ku bisa bo pastor. Ta palabra ku bo tin ku bisa bo pastora. Ta palabra ku bo tin ku bisa bo apòstel. Ta palabra ku bo tin ku bisa bo lider religioso. Loke ku Hesus a bisa diabel. Bo sa dikon? Pasobra no ta hende ta nan tras, ta e enemigu ta nan tras. Wak Hesus ta bis'é. E ora ei Hesus a kontest'é, Bai for di akinan, Satanas, pasobra ta pará skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. E ora ei diabel a lag'é, i mira, angelnan a bin i a sirbié. Beibel ta bisa nos Ku Hesus a reprendé e Satanas akinan, e enemigu aki, i el a bis'é kiko? Ta para skibí. Amen. Mi awe tardi mi sa bo Beibel no. Wak, Beibel e ta para skibí. Amen. Wak, bo no por gana Beibel. Amen. Wak, bo por gana ami. Wak, bo por zundra ami. Wak, bo por papia un kos di mi bida di antes. Pero loke ta Beibel, Tur loke ta para aki den ta para skibí. Wak, bo no por gana Dios. Niun pastor ku ta para djadumingu por gaña Dios. Niun, niun, niun otro iglesia no por gana Dios. Dikon? Pasobra ta para skibí. Kiko mas? Pero e angel ta pasa meimei di shelu, anunsiá e bon nobo di e Sabat komo e dia di adorashon. Adorá esun ku a traha shelu i tera, awa, laman i fontein di awanan. E angel ta pasa rònt mundu ora ku nos tin pandemia, nos tin problema di gobièrnu, no hende no tin atenshon, ban wak ken ta bai sinta, ata nan ta zunga otro, ata men ki ta rabia, ata ken ta bisa kiko, ata tur e ta skirbi riba Facebook, e angel di adorá esun ku ta solitero, adorá e sabat. Hende ta tende? Dios ta seyando awor aki. Mundu ta bai kaba si abo ke òf no. Ruman, bo sa kiko ta bèrgwensa? Hende ku no ta tende bos di Dios, pasobra nan direkshon ta bai aya banda den. Mami ke nan ta buska bai la min wak den bo mira nan. Ruman, bo sa no, nos mester resa. Henter den mundu no ta kompletamente tapá den skuridat. Hende no ke tende Dios su bos. Pero Beibel ta bisa nos, esunnan ku ta di Dios ta skucha su bos. Amen. Mi pregunta ta awe nochi, bo ta di Dios? Bo ta skucha su bos? Un kos bo tin ku hasi, hasi manera Hesus. Bisa bo pastor, e sabat ta para skibí Amen. den dies mandamentu. Bo santi mi gañá. Kiko mas? Ban terminá. Tambe Dios tin testigu pa konfirmá ku e sabat ta su dia di señal. Ban wak rápido. E promé testigu, Ezekiel 20 diesdos, e di dos testigu, Ezekiel 20 20, i e di tres testigu, Éksodo 31, versíkulo 13 te ku 14. Un testigu pa e Tata, un testigu pa e Yu i un testigu pa e Spiritu Santu. Amèn. Wak ku e ta bisa nan. Ban rápido. Ezekiel 20 diesdos i versíkulo 20, Tambe mi a duna nan mi sabatnan, sabatnan komo un señal entre ami i nan, pa nan por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká nan. Santifiká mi sabatnan, i nan lo ta un un señal entre ami ku boso, pa boso por sa ku ami ta Señor, boso Dios. Gloria a Dios. Ban, sigui e otro. Scribi. Ma pa loke ta abo, papia ku e yunan di Israel bisando, Siguramente boso mester warda mi sabatnan, pasobra esaki ta un señal entre ami i boso durante di tur boso generashonnan, pa boso por sa ku ami ta Señor kende ta santifiká boso. Gloria na Señor! Beibel ta mustra nos e tres testigunan. Pasobra e tres testigunan ei, nan ta testifiká na fabor di e sabat di Señor. Awenochi mi ke puntra bo algu. Bo ta komprondé kiko ta Dios su boluntat den e pandemia aki? Bo ta komprondé ku awor nos tin problema den gobièrnu. Pa ki rason Dios a pone e problema ei? Ta pa nos buska kara di Dios i pa bo mira e sabat akinan? Wak, bo ta komprondé ku, wak, tur e kosnan aki ku ta pasa rondó di nos, wak, ta señal di fin di e mundu akinan, ku Dios ke bisa bo. Wak, e ke saka bo for di skuridat den mundu. Wak, e ke saka bo for di e kosnan mal den mundu i pone bo kaminda bo tin seguridat. E seguridat ta teme Dios i dun'é gloria. Rekonosé Hesus komo Dios. Ora su huisio yega, rekonosé e lei di salú, e dies mandamentu, espe ta bisa i adorá esun ku ta shel i tera i laman fonten di awanan ku e ta yama nos na su sabat, no e djadumingu. Wak, bo ta komprondé ku Dios ta yamando nos? Ban terminá. Screen. Sigui bai no. Hesus mes a konfirmá e seyo. Kon el a si'é? Lukas diestres versíkulo dies. Ora Hesus tabata na riba tera, Hesus a konfirmá e seyo. Wak, e mes ta obedesé loke e mes a pone. Ke Hesus a hasi? Wak e. I e tabata siña riba e dia di sabat den un di e snoanan. Beibel ta bisa nos ku Hesus tabata siña riba dia di sabat den snoa. Kiko mas? Wak screen pa nos terminá. Hesus di, Mi ta Señor di sabat. Hesus a bisa, E ta Señor di sabat. Markos dos, versíkulo bintishete i bintiocho, I el a bisa nan, Sabat ta poní pa hende, i no hende pa sabat. Asina ku e Yu di hende ta Señor, asta di sabat tambe. Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa nan ku e sabat ta poní pa hende, pero no hende pa sabat. Wak, awenochi ta sabat. Ora sol a baha, sabat a kuminsá. Pero e sabat ta poní pa hende. Pero e no pone e ta skor loke nan kere pasaba. Ta nan e foto esboroto. Ta nan ta kana tur kaminda. E ta kore aki. Apte loke so 60 aña. Tin kos te nos. Wak e ta loko loke ta kore ni mundu. Anto Dios ta bes ta señando nos. Ultimo test ban termina. Pablo tambe despues di morto di Hesus a konfirmá esei. Wak, algun hende a bisa mi ku ora ku Hesus a muri, el a klaba e sabat na krus. Pero ban wak e último tèst ki Pablo tabata hasi. Echonan diesshete, un te ku tres. Awor, pasando dor di Ampófolis i Apolonia, nan a yega Tesalónika, kaminda tabatin un snoa di e hudiunan. Anto ke pasa e ora ei? Screen. I segun Pablo su kustumber. Segun Pablo su kustumber, despues di morto di Hesus, ke el a hasi? I el a bai serka nan i tres sabat siguí el a rasoná ku nan for di Skrituranan. Beibel ta bisa ku tres sabat siguí despues di morto di Hesus, ku nan a bisa ku Hesus a klaba e sabat na krus, ata Pablo ta warda tres sabat ayá. Amen. Mi lo a mete ku kaba pa nos yega na final awenochi. Pero mi ke bo komprondé ku e angel mensaheronan rònt mundu ta yamando hende pa sali for di e adorashon di djadumingu i drenta e adorashon di sábado. Amen. Lo ta un mensahe sólido. Amen. Asta den shelu nos mester warda e sábado. Ban e último tèst. Sigui bai último, bai e último. Ok. Awenochi laga nos bisa ku bon Dios por bendishoná nos grandemente. I ku e pas di Dios a un asiento den nos kurason. Dios a papia na nos kurason, mi rumannan. Amen. I loke Dios ke pa nos rospondé na Dios su yamada. Amen, Señor. Ku bon Dios bendishoná nos. Pasa un dushi wikènt i drumi den e brasanan di Hesus. Nos ta resa. Den. Amante Tata ku ta goberná na trono di shelu, awe nochi, Señor, nos ta gradisí Bo inmensamente pa e manera kon Bo a revelá kosnan masha grandi, Señor. Bo a revelá, Señor, Bo dia di adorashon. Amen. Señor, tur, nos tur a skucha na Bo bos, Señor. Awor Bo ta verwagt awor pa nos respondé na e yamada aki, Señor. Nos sa ku e enemigu a logra gaña henter mundu. Pero p'esei, Señor, Bo a laga Bo Skritura Santu. Ku asina di kada un di nos por bisa, Ta pará skibí loke ku nos ta skucha awe nochi di e Palabra di Señor. Señor, nes momentonan aki ku nos ta bai nos kasnan i tambe nos oyentenan tambe ku ta na kas, protehá kada un di nan, Señor. Ku asina ei, Señor, e próksimo programa nan por tei pa nan por sigui skucha e bèrdatnan grandi aki, Señor. I protehá nos i bendishoná tambe esun ku a trese e mensahe ku gran forsa, Señor. Sigui dun'é salud i forsa ku asina e por sigui amonestá na e mundu aki, Señor. Bendishoná mi tambe, Señor, ku asina mi por sigui lesa riba e screen i tambe pa asina e hendenan por komprondé tur esakinan, Señor. Danki mi ta pidi tur esakinan, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi poderoso nòmber di bo Yu ku ta Kristu Hesus. Amen. Amen. I ku bon Dios bendishoná nos grandemente, riba bisa kaba drumi na pas. Dios bendishoná. E fe di Hesus ta presentá e último yamada pa un mundu den skuridat. E mensahe di e tres angelnan, un evangelio pa henter mundu, pasobra e huisio a kuminsá pa nos mundu. Ah, wèl. Wak pa bo ta klabá na Bons TV for di shetor te ku ocho or di anochi kuminsando dia 20 di juli te ku augustus. Bo ruman den Kristu, Sidney Isidora, ku tópikonan importante pa e tempu di kual nos mundu ta den dje. Pa mas informashon yama 528 0768. No laga niun niun hende konta bo.